Ok, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul fell-awen, petit poussin. Mliḥ, ha? Beau gosse. Ok, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Ad ken-weṣṣaɣ dɣa tura, puisque yewweḍ-d mois de mars. Kuni zerriɛa dagi tettnuzu dans tous les magasins. Mačči alamma truḥeḍ à 40 kilomètres neɣ 20 kilomètres ad d-tawiḍ zerriɛa. Dans tous les magasins ad tafeḍ des petits sachets. Am wagi, le dill, le basilic. Ṭṭayna tifelfel, felfel-nni n ṭerci azeggaɣ, ẓrudiya, agi daɣ ẓrudiya. D aya kan i d-uɣeɣ ass-agi. Wagi sɛiɣ-t, waya kan rniɣ-t-id, dɣa sɛiɣ-t. Tim-agi. Acu nniḍen i d-rniɣ akken i tura? Ah, d aya. Wagi nniḍen kif kif-it. Alors, c'est le moment tura ad txedmem akk daxel les pots ɣef yiman-nwen. Ten-tessem akka ciṭuḥ ciṭuḥ. Ad tettaǧǧam deg balcon, neɣ akka ma tesɛiḍ ciṭuḥ lḥara. Les petits pots, mais gmen-d irkelli. Ma twalaḍ d asemmiḍ neɣ acu, sekcem-iten s axxam. Ma d iṭij dɣa formidable, ilha-yas. Ma d iṭij sɛeddi yeḥma lḥal, tessiten akka cwiya. Alamma twalaḍ, ad txedmeḍ akka, tessewweḍ-it kan akka ar wakal, ad twaliḍ ma yeqqur neɣ ma yeqqur ilaq ad tessewweḍ. Mačči dɣa d iḥemmalen ad tesmiriḍ, ad tesmiriḍ kan akka. Ila ad txedmeḍ, par exemple, am wagi tura, yiwet tsacit-agi, tzemreḍ ad txedmeḍ akka d ixemǧan akk, d imerǧan, tessewweḍ-it akka daxel le pot, ad tesmiriḍ ciṭuḥ ciṭuḥ, ciṭuḥ ciṭuḥ iɛeqqayen-nni. Mi d-temɣi ad tt-tneqleḍ ɣer ines, ama d ẓrudiya-agi, ama d, ur yettruḥ ad tt-id-taɣeḍ i ssuq, xemmlet iɣallen. Mi teqqarem timellalin, ad s-tiniḍ l'accouchement est privé, les cliniques privées, ɣur i d-terrew tyaziḍt, ben, c'est de votre faute. Ça vous coûte rien d'avoir une poule. Une poule yettarwen, llant ruḥen anda k-yeɛǧeb ad d-taɣeḍ yiwet la poule, ama d tazeggaɣt, ama d ticebḥanin-nni, ttarwent, tettakeḍ akka s txemḍin cage tamecṭuḥt, ciṭuḥ kan akka, un petit espace anda ara d-teffeɣ, ad txebbeḍ akk deg uqwiṛ akkagi, chaque 2 jours tesɛiḍ tamellalt, chaque 2 jours tesɛiḍ tamellalt, atan plateau n tmellalin umbeɛd ad qqimen ur ttnuzen ara, ad tt-sneqsen. Dagi ma kul yiwen ixdem. Alors, bɣiɣ kan ḥwaǧeɣ-ken ass-agi, Leqbayel. Il y a des choses très, très importantes. Am akken teẓram Lezzayer, Lezzayer Lǧadida i k-nnan. Voilà, voilà, Lezzayer Lǧadida, uqbel kan ad nruḥ, ad nɛeddi ɣer usujet-nneɣ. Ha-tt-an Lezzayer Lǧadida. ربي يجيب الخير والبركة. هذه في le 7 mars 2023، في باتنة. Voilà, bac ad d-tawiḍ tacekkart uyefki s ubunyiw neɣ tacekkart n wewren dɣa terwi, neɣ tabidunt n zzit. Wigi akk ur ten-ttwalin ara Leqbayel. Nekk wehmeɣ, les Algériens ur ttwalin ara ccɣel-agi, ttwalin kan Leqbayel, ttwalin kan nekni, atan, nekni mačči d inselmen, nekni ur nettuẓum ara, nekni, acu ara tuẓumeḍ? Kečč aql-ak terwiḍ ccer, terwiḍ laẓ, ad tuẓumeḍ. Acu aql-ak tuẓumeḍ deg wasmi d-tekkreḍ di tmurt-nni tuẓumeḍ? Ad d-uɣaleɣ diɣ ɣer Leqbayel. Donc, ad d-hedreɣ ɣef yiwen i nous a menacé s Ccix Lǧameɛ, iruḥ ɣer Ccix Lǧameɛ, yenna-yas ad wen-sɛeddiɣ la vidéo-nni. Donc, il nous a menacé de mort, a sidi, aɣ-ineɣ, aɣ-yezlu, s akken akk i d-iḥedder, ad wen-sɛeddiɣ la vidéo-nni. Bon, maɛlic tura, Allah ɣaleb, mačči yettuɣaḍ lḥal, d aqbayli, ur iwala ara bac ad iruḥ ad yeggal, neɣ ad imenasi ugad-nni i s-isserɣen la Kabylie, ugad-nni ikeččmen s ixxamen ttawin tilawin, ugad-nni yettawin ar lḥebs, ugad-nni iwwten les jeunes armi, akken i wen-d-nniɣ yumayna, lɛaduw, amam, amek akken, الجزائر وراءكم، العدو، البحر أمامكم. C'est-à-dire الجزائر وراءكم، l'État algérien deffir-wen, lebḥer zdat-wen. Ben, préféren akk lebḥer. Wala ad qqimen en Algérie. Ula d iwala kul ccɣel-agi, netta iwala Ḥmed Aberkan, iwala kra n teqcicin akka, yuder-it-id akk di TikTok. Nekk ad d-iniɣ ur zmireɣ ara akka tigi, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, vraiment, c'est incroyable comment yettxemmimen lɣaci. Au lieu ad iruḥ diɣen takit ad ixemmem ar wayen nniḍen, ad ixemmem amek ara iɛiwen tamurt taqbaylit, ad ikkes ccix lǧameɛ, parce que wigi ad ɣ-d-awin lemḍerra tameqqraḥant. Azekka ad d-inṭeq deg umikru, ad s-yini ilaq ad tṛeǧmem i yelli-s n flan, parce que ur telsi ara lḥiǧab, ruḥen ad tt-id-awin ar tlemmast n taddart, i la place n taddart, ad tt-ṛeǧmen alamma nɣan-tt. Ainsi de suite. Akken ay xedmen diɣ i keččini, a wagi akka iruḥen ar ccix lǧameɛ, yenna-yas-id ilaq ad tenɣem flan, ad tenɣem flan, axaṭer ur ṣliḥen ara, neɣ ḥalal, neɣ acu akken i d-yenna, alors que wid yesserɣen yemma-k, wid i k-yekksen tameslayt-ik, wid i d-yessufɣen, i yettawin arraw-nneɣ ɣer leḥbus, ha, am teḥdayin, nahni i k-iḥerṣen, caqen-ak tacekkart uyefki, ugaden yettakren d imelyaren, widak lhan, widak, win ur yezmir ad iɣer fell-asen ccix lǧameɛ, bac ad truḥeḍ ad ten-tqableḍ. Widak lhan, yir zzerriɛa, Ḥmed Aberkan i k-isehlen. Anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ, yenna-yas d Faḍma-nneɣ. Ha-t-a ay atmaten, tura nekkni nxemmem, ndipuz akk plainte fell-as. De toute façon, ḥaca tifint ad t-id-naf, ass-a neɣ azekka. Alors, slet-as. Azul fell-awen a Leqbayel, Ḥurriya. Ay atma, tura i d-ffɣeɣ ar ccix lǧameɛ. Donc, seqsaɣ-t akk cwiya. Yenna-k win ara yenɣen, win ara yenɣen Nasira, neɣ Malika, neɣ Karima, neɣ leqḥab nniḍen-agi akk iṭeyyiḥen sur TikTok, la nouveau départ, nouveau départ-agi n Larebɛa At Iraten. Tella Haǧira Haǧura Tizi Uzzu, Ekwito, ini-k win ad t-inɣen, ini-k win ad t-inɣen ḥlal normal. Umbeɛd llan diɣ iɛeṭṭayen, iɛeṭṭayen-agi akk nniḍen, illa Ḥmed Aberkan, illa Luber, illa Damon, illa Saɛid N. Voilà, donc, après, kul yiwen idifendi iman-is, aql-i sɛeddaɣ-wen-d kan ugaden-nni, nekkini surtout que je suis concerné ccɣel-agi. Donc, ccɣel am wigi, ay atmaten, k-iqqar Larebɛa n At Yiraten, yudder-d yiwen uqcic Larebɛa n At Yiraten, mu d-yudder ara wid k-yesserɣen akken la Kabylie, bac ad iruḥ ar ccix lǧameɛ, ad s-yini amek ara sen-nexdem. Widak xaṭi. Ur d-yudder ara ccix-nni n Larebɛa n At Yiraten, Ccix Ḥmed-nni n Larebɛa n At Yiraten, ruḥen deux jeunes ar ɣur-s. Nnan-as efk-aɣ amikru nessiwel pour apaiser les gens, ussan akk mi yemmut uqjun akken i d-wwin ar din. Yugi ccix lǧameɛ ad sen-d-yefk amikru. Yugi, il voulait pas. Contraire, wwin-ten ar lḥebs, condamné à mort. Tettwaliḍ yeɛni, izenz-iten, ad iruḥ ar ccix lǧameɛ. Tettwaliḍ yeɛni lefhama n Uqbayli anda tessaweḍ. Ur yeẓri ara belli ccix lǧameɛ-agi anwa s-t-id-iceggɛen. Ur yeẓri ara anwa s-t-iplasin di tmurt-nni. Ur yeẓri ara ddurus-nni s-ttceggiɛen akken i ccix lǧameɛ, d ddewla n Lezzayer i ten-id-ittceggiɛen. Mačči d Leqran i d-yeqqar exactement. Ha? Ur ssinen ara akk annect-agi. Ur ẓrin ara akk annect-agi. Ur ẓrin ara l'islam, c'est l'État algérien i d l'islam. Mačči d l'islam-nni n Leqran-nni yellan di Leqran dɣa. D l'islam, c'est l'État algérien. C'est elle qui envoie des trucs-nni, nsen akkenni, amek i sen-qqaren ddurus-agi tura, les leçons de morale, neɣ démagogie, chaque lǧameɛ. Tfehmeḍ? Le ministère d-iḥu Busis d-iceggeɛen acu ara hedren, acu ara d-qqaren. Bon, maɛlic. Ad nuɣal ar yiwen ccɣel nniḍen. Wagi meḥsub nekkini, je t'emmerde, nekkini, ẓer anwa ttagadeɣ nekkini. Ad k-d-iniɣ anwa ttagadeɣ. Ttagadeɣ arraw-iw, ttagadeɣ tameṭṭut-iw. D aya. Ur k-ttagadeɣ ara keččini s ccix lǧameɛ-ik, neɣ s ddewla n Lezzayer-ik, j'ai jamais peur de vous. Ttagadeɣ kan ɣef wid ttɛiceɣ daxel n uxxam-iw. Ha? Parce que tameṭṭut-ik tezmer ad k-texdem le poison, mmi-k yezmer ad k-ineɣ ma teṭṭseḍ, ma d wayeḍ ur tettagadeḍ ara. Win akken yellan kan daxel la famille-inu i ttagadeɣ. Tfehmeḍ? Ilaq ad tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ. Kul awal s lmeɛna-ines. Wamma keččini, la, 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 la. Tura k-id-nawi am tcekkart ar uyennat la justice, ad terwiḍ tazzla pour rien, le problème mačči kan d kan i d-tuddreḍ cwi. Ad s-d-ɛawdeɣ aytmaten wid ur nesli ara. Donc, il y a quelqu'un yettgalan fell-aneɣ aɣ-ineɣ, iruḥ ar ccix lǧameɛ, yefka-yas-d l'autorisation ccix lǧameɛ, c'est-à-dire wagi, ccix lǧameɛ-agi i d Ṛebbi, i d Ṛebbi-ines, wagi d Ḥmed Aberkan i d Ṛebbi-ines, neɣ d tiḥdayin-agi i d-yudder akka i d Ṛebbi-ines, wigi akk i s-ikksen tameslayt, i t-irekḍen, i t-ibeccen, i s-iqellan ula d tacekkart uyefki i warraw-is ma yella yezweǧ neɣ i tmeṭṭut-is, incroyable. La la sécurité, la lmakla, laẓ, lḥif, ddin n Ṛebbi, ad tɛassaḍ Ḥmed Aberkan. Tamuḥeqranit. Ad terbizen s ixxamen, ad telḥuḍ deg ubrid, ad tergigiḍ. Tuɣal-d lgirra-nni, xir asmi llan Iṛumyen wala tura. Alors, ad wen-sɛeddiɣ tura, ad wen-d-ɛawdeɣ la vidéo-nni, parce que llan wid i d-iwwḍen tura ahat ur slin ara. Yiwen iruḥ ar ccix n lǧameɛ, yenna-yas-d aya, yenna-yas-d aya, yenna-yas-d aya. Aya, vas-y, ini-d acu i k-d-yenna ccix n lǧameɛ. Azul fell-awen a Leqbayel iḥurriyen. Ay atma, tura i d-ffɣeɣ ar ccix n lǧameɛ. Donc, seqsaɣ-t akk cwiya. Yenna-k win ara yenɣen, win ara yenɣen Nasira, neɣ Malika, neɣ Karima, neɣ leqḥab nniḍen-agi akk iṭeyyiḥen sur TikTok, la Nouveau Départ, Nouveau Départ-agi-nni n Larebɛa At Iraten. Tella Haǧira Haǧura Tizi Uzzu, akk et tout. Yenna-k win ara t-inɣen, yenna-k win ara t-inɣen ḥlal, normal. Umbeɛd llan diɣ iɛeṭṭayen, iɛeṭṭayen-agi akk nniḍen, illa Ḥmed Aberkan, illa Lover, illa Damon, illa Saɛid N. Ruḥ tura. Ahaw tura ay aytmaten. Ha? Ha? Alors, nekkni aql-aɣ ndéposer plainte. Win yessen la voix-ines diɣ, tezmer ad ɣ-d-iceggeɛ. Ad ɣ-d-iceggeɛ, aql-aɣ-id tout le monde est à cheval. J'espère que ur ttɛeṭṭilen ara ad t-id-afen. Mais nebɣa d nekkni ad t-id-yafen d imezwura axir. Mačči d la police ad t-id-yafen, nebɣa d nekkni ad nezwir la police ma ad t-id-naf. Alors, tettwalim yeɛni, alors que, ha, wagi aɣyul-agi tura i iheddren akkagi, d acu i yeḍran? Alors, yella yiwen qqaren-as Sliman Kadi, yesɛa taḥanut, ɣelqen-as en 2016. Acu ufan deffir tḥanut-is? D tiktabin. Donc, tiktabin-agi, tmaziɣt, teqbaylit, le MAK, Ferḥat, Meɛtub, tiktabin. Ẓer la constitution, le MAK, ufan tiktabin. Ça fait, tu n'as pas le droit même pas ad teɣreḍ taktabt. Tmurt n Lezzayer. Eh ben, condamné à perpète. F laǧal n tektabin i yufan ar ɣur-s. Wagi qqaren-as, amek i s-qqaren uqcic-agi tura? Iɛreq-iyi. Kadi Sliman. Kadi Sliman, perpète. Donc, ḥekmen-asen akk, mi d-iffeɣ le verdict, ad nɛiwed. Donc, Karima, Kamira, nna-tt-id-nas 2 ans de prison ferme, 50 000 dinars d'amende. Lwennas Ḥemzi, 5 snin. Ayt Cbib Buɛziz, d acu yexdem? Cbib Buɛziz, d acu yexdem? 6 ans ferme et 100 000 dinars d'amende. Ahmed Saïd Farid, 3 ans de prison et 50 000 dinars d'amende, avec mandat de dépôt à l'audience. Amendas Smaïl, acquittement. Ferḥat Mhenni, perpète. Ferḥu Ḥanafi, perpète. Merzoug Ɛebderreḥman, perpète. Qadi Sliman, wagi wen-d-nniɣ aqcic-agi, d tiktabin i yufan ar ɣur-s, deffir tḥanut-is, perpète. Donc, Ferḥat, Teẓram akk, netta i ixedmen la décennie noire, 90, d netta akk i yenɣan, netta i yenɣan akk Ṭaher Ǧaɛut, akk d netta i ten-yenɣan. Ferḥu Ḥanafi-agi yuker Sonatrach. Merzuga Ɛebderreḥman iɣleq ageffur deg igenni, d iṭij kan. Qadi Sliman ara yesqar i lɣaci ur qqaret ara, ruḥet ad tẓallem, dɣa wwin-t ɣer lḥebs. Yella yiwen yemmut, dagi di Fransa i yemmut, ḥekmen-as di perpète wigi, Yugurten-nni, l'orgueil, Frawsen i s-qqaren. Mandat, avec mandat d'arrêt international. Alors, ilaq ruḥen ɣer uẓekka ad t-id-skeflen da, ad s-awin amandat, ad s-sṭebṭben la police, ad s-inin ax mandat d'arrêt international. Neɣ ma tsetḥim, ma tettneḥcam. Voilà, donc, nayet-tt-id s kamira, ẓram d acu texdem. Nettat i yeparalizin Bouteflika. Ḥemzi Lwennis, wagi dɣa yerwi-tt akk, ixdem axeṣṣar. Wagi, netta d mmi-s n Tebboune, akken i zuzun la drogue. D acu mmi-s n Tebboune yesɛa tamussni, wagi yesɛa ara meskin. Buɛziz Ayt Cebib, tergem-it-id Naɛima Ṣaleḥi, wwin-t ɣer lḥebs netta. Ḥmed Saɛid Farid-agi, ḥekmen-as 3 ans de prison. Wagi, ddexxan i yeznuzu, wwin-as i lḥerrac, ṭṭfen-t, wwin-t diɣ ɣer lḥebs. Ad tt-iqil Ṛebbi. Wigi akk ɣef teqbaylit, ay atmaten. Aḥlil, aḥlil. Rnu, wagi tura yettmanaṣin akka ad ineɣ s ccix lǧameɛ. Ẓer d acu i ugadeɣ akk di ddunit nekkini. Ugadeɣ yiwet temsalt ar din i tetteddu, puisque seqwen-d lejwameɛ ar din. Lfetwa-nni n ccix lǧameɛ, yerna ad tt-qeblen Yiqbayliyen. Yerna ad yettwali yemma-s akkagi, ad d-gren lbaṭel fell-as. Ad iɣer ccix lǧameɛ lfetwa, ad s-iruḥ ad tṛeǧmem Nna Ɛelǧiya, neɣ Nna Malika, neɣ Nna Fatiḥa, neɣ d tamɣart, d yemma-s n wabɛaḍ akk i dinna gar-asen, ad iddu ad iṛǧem alamma temmut. Ar din i tetteddu. Ar din i tetteddu. Ar din i tetteddu. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen très, très importante, puisque aql-aken aṭas yid-wen. Donc, on va demander une seule chose. Lḥaǧa lɛali i kunwi akk ay Iqbayliyen, a wid i aɣ-d-ismeḥsen, a wid yebɣan ad kksen lbaṭel deg yiɛrar-nsen, parce que cukkteɣ aṭas i iḥemmlen lbaṭel. Ha-t-an d acu i yellan ay atmaten. Donc, le dimanche, ad sneqseɣ ṣṣut axaṭer YouTube ur iḥemmel ara les musiques-agi n wiyaḍ. Donc, dimanche, aha. On y va. Allez, on y va, on y va, on y va. Voilà, donc dimanche 12 mars, ilit di ttiɛad. Action pour la Kabylie. Dimanche 12 mars 2023, la Bastille, Nation à 14 heures. C'est pour dénoncer l'arbitraire de l'État algérien et exiger la libération des détenus politiques. Rkulli. Professeur Belhoucine Yahia, je suis professeur en génie biomédical à l'université de Montréal. Je suis chercheur aussi dans ce domaine-là. Et l'objet de mon message, c'est pour apporter mon soutien total et indéfectible à la marche à laquelle a appelé un collectif de la diaspora kabyle de France pour faire une marche le 12 mars, donc entre la Bastille et Nation, pour surtout dire stop à la tyrannie et à la terreur que fait peser le régime algérien sur la Kabylie. Et aussi demander la libération immédiate de tous les prisonniers d'opinion kabyles, là, qui sont plus de 300, qui sont en train de moisir en prison pour des arrestations arbitraires, hein. Il n'y a aucun motif à ces arrestations-là, si ce n'est leur appartenance justement identitaire amazigh, donc en tant qu'autochtone amazigh de Kabylie. Et ça, c'est un droit, c'est un droit fondamental de revendiquer sa liberté et sa souveraineté. Ce n'est pas un délit. Donc, voilà pourquoi j'appelle tous mes amis, en fait, qu'il soit kabyle, quel que soit le niveau, hein, les universitaires, les académiciens, les étudiants, les professionnels at large, pour venir de la diaspora, pour venir donc à cette marche du 12 mars, comme j'appelle aussi à tous le restant du monde, là, les Nord-Africains, les Africains aussi, qui sont interpellés. On voit que actuellement, il y a un racisme arabo-islamiste en Tunisie qui est de la même nature, hein, que le racisme du pouvoir central algérien à l'égard de la Kabylie. Donc, c'est toujours le même, c'est le refus de respect de la différence. Et je pense que cet appel-là, cette marche-là, ce sera l'occasion de dire qu'il faut respecter la différence aussi en Afrique du Nord, en Algérie en particulier. Et les Européens aussi devraient nous appuyer là-dedans, parce que c'est ça, il y a rien, aucun mouvement violent là-dedans. C'est une lutte pacifique et je l'appuie totalement, cette démarche-là. Merci beaucoup. Voilà, tanemmirt-nwen irkelli, akka wen-d-iniɣ ihi, le 12 mars-agi, dimanche à 14 heures, ruḥet-d la Bastille, ad tili la Bastille Nation, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, d ayen igerrzen. Acu ara wen-d-iniɣ? Yuɛer, yuɛer udabu-agi, yesɛedday lbaṭel fell-aneɣ, yesɛedda Bumedyen, iruḥ, yuɣal-d Butefliqa, iruḥ, yuɣal-d Cadli, iruḥ, yuɣal-d wayeḍ, iruḥ, yuɣal-d wayeḍ, iruḥ. Mazal tura, mi yekfa wa, ad d-yernu wa, mi yekfa wa, ad d-yernu wa. Nekni mazal-aɣ kan akkenni, ilaq ad ɣ-mḥun le plus vite possible. Nekni, l'Afrique nneɣ, l'Afrique mačči n Waɛraben. Nutni atan bɣan ad xedmen le 19 mars, ad soutenin ddewla, ddewla tamesbaṭlit i sen-yesserwan lhemm, i sen-yesserwan laẓ. Bɣan ad xedmen le 19 mars-agi, juste à cause de nous, à cause des Kabyles, c'est tout. Donc, a Leqbayel, ur ttruḥut ara ar dinna. Ili-ken d Iqbayliyen, sɛut nnif, sɛut nnif, sɛut nnif, ruḥ ad tetbeɛem wid i ken-yifen. Ma d Iṛumyen ad d-iffɣen, ruḥ ad teddum yid-sen. Ruḥ ad teddum yid-sen. D les Allemands, ruḥ ad teddum yid-sen. Ma d aɛerbub, ur tteddu ara yid-s. Ad k-ineɣ. Ẓer acu, yella yiwen usefru, qqaren-t. Yenna-ak aɛrab, ma tufiḍ yeɣli, fell-as ɣas ɛeddi, ad tawiḍ lajer n Ṛebbi. Wellah ar tawiḍ lajer n Ṛebbi. Mais aṛumi, ma tufiḍ yeɣli, xas rfed-it, wellah ar ḥaca ayen yelhan ara tafeḍ ar ɣur-s, ɣer Ṛebbi diɣen. Voilà, awal-iw ar da, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.